Zonde twale nakaloko ngazonkalo zakho zelo holizondetwalezo onde Jeremiya. Awu, wabayiloli, wabayiloli uJeremiya. Awu, weza ngeloli, weza ngeloli uYesu, weza ngeloli. Hayibo tata, wacula kangaka. Totosi, funeka uzazi izibhalo. Kuthiwa uYesu mntanam weza ngeloli, weza ngeloli. Hayi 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 tata. Weza ngeloli uYesu. Kangangekho loli ngotyana. Amadoda. Hayibo tata. Yintoni, Totosi? Wazimisela encwadini ngathi uyakwazi ufunda. YiBhayibhile le, Totosi, ayoncwadi nje. Ncwadi engcwele kaThixo le. Kuthe masiyifunde. Tata. UYesu ngubani utatakhe? Hayi Totosi, uYesu yayinguJoseph utatakhe mntana. UYesu wayenziwe ngumoya oyingcwele, hayi uJofex. Yesu yenziwe ngumoya oyingcwele. Kuthiwa ufike umfana uGabriel. Hayi, asika siyande zeBhayibhile. Wena wedini. Kunjani? Konda mfana wami, konda. Konda, nje, konda. Ndize kule ntwana. Le ntwana le ibethe umntana sendlini, le ntwana utinci. Le ntwana le. Ibethe utinci le ntwana. Wathini? Zakubethe F. Zakubethe F. Yehla ndikuva kakuhle. Ufuna uthini kodini? Hayi bhuti, ndicela uhle ndikuva kakuhle. Ngawuze bhuti. Ndikucacisele ukuba bendikuthi. Uthini kodini? Le ntwana. Ye? Thini kodini? Thini? Thini?